La cuenta. The bill. The bill. ¿Nos trae la cuenta, por favor? Could you bring us the bill, please? Pagar. To pay. To pay. ¿Estamos listos para pagar? Are we ready to pay? Dividir. To split. To split. Vamos a dividir la cuenta. Let's split the bill. Efectivo. Cash. Cash. Solo tengo efectivo. I only have cash. Tarjeta de crédito. Credit card. Credit card. ¿Aceptan tarjeta de crédito? Do you accept credit cards? Tarjeta de débito. Debit card. Debit card. Voy a pagar con mi tarjeta de débito. I will pay with my debit card. Propena. Tip. Tip. ¿Deberíamos dejar propina? Should we leave a tip? Total. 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 ¿Cuál es el total? What is the grand total? Cambio. Change. Change. Quédese con el cambio. Keep the change. Recibo, ticket. Receipt. Receipt. ¿Nos puede dar el recibo? Can we get the receipt? Invitar. To invite, treat someone. To invite, treat someone. Déjame invitarte hoy. Let me treat you today. Cada uno. Each one. Each one. Cada uno paga lo que consumió. Each one pays for what they ordered. Mitad y mitad. Half and half. Half and half. Pagamos mitad y mitad. Let's pay half and half. Cuentas separadas. Separate checks. Separate checks. ¿Podemos tener cuentas separadas? Can we have separate checks? Deber. To owe. To owe. ¿Cuánto te debo? How much do I owe you? Calcular. To calculate. To calculate. Vamos a calcular cuánto paga cada quien. Let's calculate how much everyone pays. Care. Expensive. Expensive. La cena estuvo un poco cara. The dinner was a bit expensive. Barato. Cheap. Cheap. Este lugar es bastante barato. This place is quite cheap. Impuesto. Tax. Tax. ¿El precio incluye el impuesto? Does the price include tax? Cobrar. To charge. To charge. ¿Nos puede cobrar ahora, por favor? Can you charge us now, please? Billetera, cartera. Wallet. Wallet. Dejé mi billetera en el carro.
I left my wallet in the car. Cajero automático. ATM. ATM. ¿Hay un cajero automático cerca? Is there an ATM nearby? Ahorrar. To save. To save. Necesitamos ahorrar dinero. We need to save money. Dinero. Money. Money. No tengo suficiente dinero conmigo. I don't have enough money with me. Precio. Price. Price. El precio es razonable. The price is reasonable. Aceptar. To accept. To accept. ¿Aceptan aplicaciones como Bizum? Do you accept apps like Venmo or Bizum? Cantidad exacta. Exact amount. Exact amount. ¿Tienes la cantidad exacta? Do you have the exact amount? Aportar. To contribute. To contribute. Todos pueden aportar $10. Everyone can contribute $10. Gratis, de la casa. Free, on the house. Free, on the house. Este postre es cortesía de la casa. This dessert is on the house. Invitar a cenar. To invite someone for dinner. To invite someone for dinner. Quiero invitar a cenar a todos. I want to invite you all for dinner.